Rimchaksoa sakantikon FDS Garosa channel-ona. Angni biming Frederick Desira. Aro saobade ma·sia Patrick Desira. Indiba kaketgipa bimingde iasa Frederick Sira. Indiba jeba ong·bo, na·song thumbnail-o nikemingna ia video-ko nina re·bagenchim ong·ode, ua thumbnail-o nikgipa video-ko na·song nina re·baenga. Indiba mingsa ning·o request ka·na sikenga. Na·a ia channel-ona da·osa re·baa gital ong·ode, subscribe ka·bo aro ringing gantiko sikdepe donatbo. Jedakode angni video gital upload ka·on notification-ko ma·sina gita. Da·alni video-ni topic-kode na·song thumbnail-o nikaha. Uan ong·a maikai live stream-o YouTube-ni video-ko mesokatna man·gen. Video-ko a·bachengna skang nang·na indake ma·siatenga. Na·a angko dakchakgenchim ong·ode, ba ia angni channel-na dakchakgenchim ong·ode, na·a ia angni video-o comment ka·e donangpachina anga nang·o mol·molatkaenga. Jedakode neng·grae na·simangkoba dakchakatskana man·piltaina gita mo. Hai indide somoiko re·atanggija video-ko a·bachengna. Da·alde an·ching mobile screen-ona re·bajok. Da·alde nang·ni Play Store-ko open ka·bo. Da·o na·a search box-o type ka·bo. Streamlabs inemna search ka·bo. Da·o iako Streamlabs ingipa iako sikdepatbo. Da·ode iangbo, ianibo ia install ka·bo. Install ka·manani ja·manode sengbo, on·tisa net slow ong·kala. Ong·jok, da·ode open ka·bo. Open-ko sikdepbo. Da·ode nang·na indake interface ong·gen. YouTube-ko sikdepbo. Je phone number-chi na·a nang·ni Gmail-ko kuliachim, ua phone number-ko iano dokbo. Anga dokatna angni phone number-ko. Ong·aha. Da·ode next-o sikdepbo. Da·ode na·a nang·ni Gmail password-ko iano dokbo. Anga gapatenga. Sengbo, anga gapatenga. Ong·jok, da·ode nang·na indake interface ong·gen. Na·a camera-ko use ka·genma? Na nang·ni screen-o jeko nikgen, uko na·a share ka·genma? Na·a camera-ko use ka·a ong·ode, camera-ko use ka·bo, aro ong·jaode na·a nang·ni screen-oniko jekoba na·a video mesokna sikgenchim ong·ode, na·a ia share your screen-ko sikdepatbo. Video mesokoba na·a basakobade nang·na copyright sokpanaba dongane. Nimi mijalo anga mingsa video-ko mesokatachim uano copyright sokpane. Na·song simsakbo. Man·ana skatang watpetpetatnabe. Basakobade an·tangni channel-na namjanaba donga. Mamingde ong·ja ukode ma·sia. Da·ode enable camera-ko sikdepatbo. Allow sikdepbo. Da·ode enable microphone gipako sikdepatbo. Allow ka·bo. Next ka·bo. Aro da·o changsa next ka·bo. Start now-ko sikdepbo. YouTube-o tick mark ka·bo aro OK-ko sikdepbo. Da·ode mamungkoba sikdepatnabe, kal·aknabe. Da·ode skip-ko sikdepatbo. Kosako da·ode na·a three dot-ko nikenga, three dot-ko sikdepatbo. Da·ode angbo kamachi salonbo, kamachi salonbo. Go to advanced setting iano sikdepatbo. Three dot-ko sikdeptaibo. Editor-ko sikdepatbo. Layer-ko sikdepatbo. Screen-o sikdepatbo. Ian chinko nikenga, iako dal·ata chonata dakna man·a. Da·ode back-ko i·angbo. Editor-o sikdepattaibo. Camera-o sikdepatbo. Da·o na·a bano camera-ko adjust ka·nama, adjust ka·na man·gen. Back-ko i·angbo. Da·ode ong·aijok. Da·ode go live dakbo. Da·ode select platform-o sikdepatbo. YouTube-o sikdepatbo. Next ka·bo. Create event-ko sikdepatbo. Da·ode na·a stream title gapatbo, description gapatbo, na·a mairike gapatnama, nang·ni skao pangchaka na·a gapataibo. Anga gapatkuna, gapatenga anga. Ong·aijok, go live dakbo, da·ode home button-ko sikdepatbo, i·angbo, da·ode YouTube-ona i·angbo, YouTube-ko sikdepbo. Da·ode nang·ni namnika video-ko na·a jekoba choose ka·emingna wataibojok. Jensalo wata matchotgen na·a dontonggnok. Unosa na·a jekoba dakbo, anga da·o aganatgen. Na·a ong·ahode back ka·bo. Back button-ko sikdepemingna. Da·ode ua apps-ona i·angbo. Apps-ko sikdepatbo. Da·ode nike nikgen. Stop ine nikgen. Stop-ko sikdepatbo. Stop sikdepani ja·manode ong·aijok. De mitela, bye bye, nisoenggipa sakantikon. Changsatai mitela. Bye bye.